Kơkuh kon pơlei păng đe bôl, kră pơi kon pơlei păng đe bôl, lăng ning roi tơ'bôh nơ̆r Bahnar lăm đài truyền hình Việt Nam. Ơ kon pơlei păng đe bôl, jĭ Covid-19 hlôi đei apoh 'bơ̆t sơnăm 2020 păng truh dang ei oei 'bôh lơ kơ tơdrong tơnap tap hlôi đei 'bơm pơtram keh tih păng tơdrong kinh tế pơma jơhnŭm păng anih lăng ngôi pơma kơdrô̆. Wă tang găn păng wei wer atŏk tơiung gah tơdrong pơm jang anih lăng ngôi kơ phŏ Hồ Chí Minh păng 13 kơ char kơ phŏ 'bơ̆t tơdring đồng bằng sông Cửu Long hlôi đei kĭ sơkơt anih lăng ngôi. 'Nâu wă wei lăng păng rim kơ char kơ phŏ 'bơ̆t tơdring tơguăt hơdai gah tơdrong pơm jang lăng jaih atŏk tơiung kiơ̆ kơ trong kơlong kơtă păng adrin đơ̆ng rim kơ tơdring atŏk anih lăng ngôi tơgŏp keh gĭt kăl lăng anih lăng ngôi 'bơ̆t kơtu. 'Nâu kư̆m hlôi đei anih lăng ngôi tơguăt hơdai păng jơhnơr arih văn hóa tơpôl kon pơlei. Tơdring teh 'bơ̆t Tây Nam lăm teh đak 'nâu kư̆m hlôi đei atŏk tơiung anih lăng ngôi tơguăt hơdai tơmam so đei tơdrong lơ lăng jaih hơnơ̆ng păng tơdring 'nâu kư̆m hlôi đei tơ'bŏk đei 'bôh lăm jơhnơr arih tơplih wă pơhlŭ pơhlôm lơ kơ bơngai lăng ngôi 'bơ̆t anih yă 'bok hlôi đei khai hoang păng pơjing bri teh 'nâu. Việt Nam đei 4550 kilômet trong adar sơlam pêng kơ teh đak Trung Quốc, Lào păng Campuchia. Păng đei lơ yua 'bơ̆t bri teh 'nâu kư̆m hlôi đei kiơ̆ kơ trong kơlong wă atŏk tơiung. Mă kơ loi 'bơ̆t trong 'bơ̆t âu kư̆m hlôi đei tơguăt hơdai thị trường hlôi đei 'meh wă 'bơ̆t anih atŏk tơiung. Việt Nam hlôi đei kơchơt 'nâu kư̆m hlôi đei tôm kơ tơmam atŏk tơiung gah anih lăng ngôi 'bơ̆t adar sơlam. 'Bơ̆t âu kư̆m hlôi đei rim kơ tơdring pơtơm blŭng 'bơ̆t đak đồng bằng sông Cửu Long păng đak rong Mekong. An Giang 'nâu kư̆m hlôi đei roi tơ'bôh đơ̆ng tơdrong so sơ̆ 'bơ̆t Tây Nam lăm teh đak. 'Lơ̆ng liêm 'bơ̆t âu kư̆m hlôi đei kơdih 'bơ̆t gah miền Tây, gah tơdrong văn hóa 'lơ̆ng liêm tơguăt hơdai đơ̆ng tơdrong so sơ̆ hơdai păng kon pơlei đei lơ tơdrong atŏk tơiung anih lăng ngôi. Anih công nghiệp ưh kơ 'nhui 'nâu kư̆m hlôi đei tơguăt hơdai kiơ̆ kơ tơdrong keh gĭt kăl đơ̆ng anih lăng ngôi. Atŏk lĕch klaih kơ rim kơ tơdrong đei jơnei păng rim tơdrong keh gĭt kăl lăm kiơ̆ măng chăl. Kiơ̆ chih pơtôm đơ̆ng hlôi đei pơgơ̆r anih lăng ngôi dêh char 'bơ̆t âu kư̆m hlôi đei 90 triệu bơngai 'bơ̆t lăm dêh char 'nâu kư̆m hlôi đei 'bơ̆t khei 1 păng truh 'bơ̆t khei 10 sơnăm 2020 pơtêng kơ sơnăm 2019. 'Nâu kư̆m hlôi roi tơ'bôh păng anih lăng ngôi jơ̆p lăm teh đak kư̆m hlôi đei 30 sơnăm adrol ki. Păng hlôi đei tơjur 1 tih bơngai năm lăng ngôi lăm dêh char 1,1 tih đô la Mi. Kơ tơdrong 'nâu kư̆m hlôi đei anih lăng ngôi Việt Nam hlôi đei tơguăt hơdai păng 'bơm pơrăm truh tih tin yua kơ jĭ Covid-19 sơnăm 2020, dêh char 'bơ̆t Việt Nam 'bơ̆t âu kư̆m hlôi đei 3,7 triệu păng tơjur 88% sơnăm 2019. Tơmoi lăm teh đak lei 56 triệu păng tơjur 34%, 'nâu kư̆m hlôi đei tơjur dang 19 đô la Mi. Rơwơ̆ng 'bơ̆t âu kư̆m hlôi đei 'bơm jĭ Covid-19 hlôi đei 'bôh tơnap tap 'bơ̆t Việt Nam. 'Bơ̆t sơnăm 2020, nhôn kư̆m hlôi đei pơnhen lăng păng tơmoi hlôi đei tơjur 58%. Mă lei 'bơ̆t âu sơnăm 2020, anih lăng ngôi 'bơ̆t âu keh kơ gĭt kăl kư̆m thoi lĕ keh kơ trŏ 'blep. Păng rim kơ tơdrong atŏk tơiung trŏ 'blep wei wer gah tơdrong kư̆m thoi lĕ 'bơm pơrăm yua kơ đơ̆ng jĭ Covid-19 'bơm pơrăm. Mă kơ loi tơguăt hơdai 'bơ̆t kơ phŏ Hồ Chí Minh 13 char đồng bằng sông Cửu Long lăm pơyan adrol ki. 'Nâu kư̆m hlôi đei kiơ̆ kơ tơdrong tơdrô̆ wei lăng păng anih lăng ngôi hơdai 'bơ̆t tơdring. Minh lăm rim kơ char 'bơ̆t âu kư̆m hlôi đei 'bơ̆t đồng bằng sông Cửu Long. 'Nâu kư̆m hlôi đei nhăt lĕ roi tơ'bôh păng teh đak bôl Campuchia đei wă jê̆ 100 kilômet. Hlôi đei 'bơ̆t Tơkeo Kơđan 'bơ̆t âu kư̆m hlôi đei 'bơ̆t 'măng dur dêh char 'nâu kư̆m hlôi đei roi tơ'bôh keh kơ lơ yua 'bơ̆t tơdring 'bơ̆t đak rong Mekong. Tơdring kư̆m hlôi đei lơ kơ anih lĕ pơsư̆ tah tơdrong văn hóa, 'bơ̆t âu kư̆m hlôi đei 'bơ̆t Tây Sơn, kư̆m hlôi đei 'bơ̆t Kinh, 'bơ̆t Yuăn, Khmer, Chăm păng Hoa, 'nâu kư̆m hlôi đei kiơ̆ kơ kơjăp păng rim kơ tơdrong keh gĭt kăl keh kơ đei lơ atŏk tơiung lơ păng rim kơ tơdrong anih lăng ngôi. Lơ̆m noh kư̆m hlôi đei drang hơdah gah anih lăng ngôi đei yang păng anih lăng ngôi rơwơ̆ng. Đơ̆ng đunh đai, 'bơ̆t Kinh Phật noh kư̆m hlôi đei chih păng rim kơ tơdrong ư-ang 'bơ̆t 'bơ̆i tuch troi tơ'bôh păng rim kơ tơdrong 'bơ̆t đồng bằng sông Cửu Long. Kinh Phật đei băt noh kư̆m hlôi đei nhen lĕ hla troi tơ'bôh đơ̆ng tơdrong đơ̆ng so sơ̆ keh gĭt kăl bơngai Khơme hlôi đei wei wer. Noh kư̆m hlôi đei anih tơm văn hóa thể thao păng du lịch păng hlôi đei kơchơt păng rim kơ tơmam keh gĭt kăl. Pơtơm blŭng lei kư̆m hlôi đei khăk hơmet minh chư 'bơ̆t hla. Đơ̆ng rŏng noh kư̆m hlôi đei iŏk ngar păng ŭnh, lei kư̆m jrâu hơdoi 'bơ̆t noh wă pơm 'bơ̆t hla. Đơ̆ng rŏng noh hơmet minh 'bơ̆t hla noh tơgŭm ăn kơ Phật tử kư̆m thoi lĕ pơm thoi yơ trŏ 'blep. Hơdoi gah tơdrong văn hóa 'lơ̆ng liêm An Giang 'bơ̆t tơdring đei lơ kơ mâu keh kơ 'lơ̆ng liêm văn hóa tơguăt hơdoi lơ̆m noh anih gah tơdrong jang kư̆m hlôi đei tanh brai wai khăn đơ̆ng bơngai Chăm 'bơ̆t An Giang. Đơ̆ng oei 'lơ̆p rim kơ bơngai kơdiŏng tơ âu lei đei băt rim kơ tơdrong băt hlôh 'bôh jrŭ gah tanh brai wai khăn. Hlôi đei truh 'bơ̆t adruh lei kư̆m hlôi đei jing bơngai tanh brai wai khăn gơh hơgei. 'Nâu kư̆m hlôi đei kiơ̆ kơ tơdrong juăt juê Yuăn lei kư̆m hlôi đei 'bơ̆t âu kư̆m hlôi đei nhen lĕ đơ̆ng rim kơ brai păng tơguăt hơdoi pơm hơmet minh păng rim kơ tơmam brai. Cái nghề truyền thống ở Tân Châu, An Giang này là cỡ 100 năm rồi đó. Là lãnh Mỹ A, nhuộm mộc nưa này là cô thấy 100 năm. Gah tơdrong juăt juê 'bơ̆t âu kư̆m hlôi đei 'bơ̆t Mỹ A 'nâu nhuộm hơmet minh păng rim 'bơ̆t Tân Châu, An Giang hlôi đei 100 kơ sơnăm âu. Ngeh kơ noh kư̆m hlôi đei rim kơ tơmam hlôi đei pơm păng ti kư̆m thoi lĕ keh kơ 'biơ̆ ŭnh kơ ŭnh hnam hlôi đei pơm kiơ̆ tơdrong 'nâu. Lei nhôn kư̆m hlôi đei adrin wei wer gah tơdrong 'bơ̆t Mỹ A 'nâu. Yua thoi ei 'bơ̆t anih lăng ngôi 'bơ̆t teh đak 'nâu kư̆m hlôi đei hơdoi păng rim kơ tơmam gah tơdrong juăt juê đơ̆ng sơ̆. Tơdring noh kư̆m hlôi đei adral sơlam hlôi kơjung păng tơjê̆ păng Campuchia tơguăt hơdoi 'bơ̆t An Giang 'nâu kư̆m hlôi đei păng rim kơ bơnăn sa hlôi đei ư-ang. Hơdoi păng tĕch mơdro gah tơdrong văn hóa kư̆m thoi lĕ 'bơ̆t rim kơ adrĕch kon kông. Đơ̆ng noh kư̆m hlôi đei keh kơ 'lơ̆ng ăn kơ lơ bơngai lăng ngôi gah tơdrong văn hóa đei atŏk tơiung păng tơguăt hơdoi đơ̆ng jơhnơr 'nâu truh jơhnơr arih nai. Păng rim kơ lơ̆p 'bơ̆t học sinh 'nâu bơngai kon kông Khơme. Lei kư̆m hlôi đei hŏk pơhrăm kơkuh kư̆m thoi lĕ păng rim kơ bĕn ao păng rim kơ tơdrong mơnuh đơ̆ng kơdih. Tơ âu nhôn hlôi đei bơtho đe oh gah chư gah tơdrong văn hóa lei kư̆m hlôi đei keh kơ 'lơ̆ng. Lei minh sô̆ gah tơdrong 'bơ̆t tơdring 'nâu kư̆m hlôi đei wă kơ kon oh gơh 'bơ̆t lei jơnăm 'nâu kư̆m hlôi đei troi tơ'bôh gah tơdrong ŏk ŏm ŏk 'bŭk 'bơ̆t âu kư̆m hlôi đei nhen lĕ minh gah tơdrong hlôi đei yua kơ 'bơm pơrăm jĭ Covid 'bơ̆t âu kư̆m hlôi đei. Đơ̆ng noh kư̆m hlôi đei gah kơ tơdrong văn hóa bơngai Khơme. Ngeh kơ noh, nhôn kư̆m hlôi đei bơtho tơ'bôh gah tơdrong văn hóa 'nhŏng oh lơ̆m tơpôl kon pơlei. Lơ̆m noh kư̆m hlôi đei 'bơ̆t rim kơ tơdrong hlôi đei tơrô̆ gah hŏk pơhrăm. Lei 'bơ̆t tĕt juăt juê noh kư̆m hlôi đei păng rim kơ tơdrong hlôi đei tơrô̆ răt rim kơ tơmam păng apah rim kơ đe bôl gah jơhnơr arih tơnap tap. Jĭ Covid 19 hlôi đei lăng noh minh kơ tơdrong hlôi đei tơhlăk 'bơ̆t anih lăng ngôi Việt Nam păng 'bơ̆t anih công nghiệp thoi lĕ 'bơ̆t âu yua kơ jĭ Covid 19 tơplih păng rim kơ tơdrong 'meh wă đơ̆ng tơmoi năm lăng ngôi hlôi đei 'bơm truh gah tơdrong tơplih kiơ̆ kơ trong kơlong năm păng kiơ̆ kơ tơdrong anih lăng ngôi. 'Bơ̆t thị trường anih lăng ngôi 'nâu kư̆m hlôi đei pơnhen lăng păng rim kơ tơdrong 'bơ̆t thị trường kư̆m thoi lĕ hlôi đei tổng cục anih lăng ngôi tơ'bŏk tơguăt hơdoi păng anih wei lăng anih lăng ngôi 'nâu hơdoi păng anih lăng ngôi Việt Nam hlôi đei 'bơ̆t tơdring păng tơdrong pơm jang atŏk tơiung păng pơnhen lăng păng rim kơ tơdrong kư̆m thoi lĕ đơ̆ng đang păng teh đak. Lơ̆m noh pơm jang păng tang găn jĭ hlôi đei hơmet minh tơtom păng rim kơ tơdrong 'bơm jĭ. Hlôi Hlôi đei tang găn păng rim kơ tơdrong 'bơm pơrăm đơ̆ng jĭ Covid 19 dui đunh, anih 'bơ̆t đe An Giang kư̆m hlôi đei wei lăng sơđơ̆ng gah tơdrong đơ̆ng tơmoi năm lăng ngôi păng pơm jang 'bơ̆t đe anih wă wei wer anih lăng ngôi. Hlôi đei 'bôh rơđah gah rim kơ tơdrong 'bơ̆t âu, lei păng rim kơ tơdrong 'bơ̆t đe lăm hla bơar kiơ̆ kơ chỉ thị 'bơ̆t đe trung ương, roi tơ'bôh păng rim kơ tơdrong păng lăng yak rim kơ tơdrong tang găn jĭ Covid 19. Wă wei lăng sơđơ̆ng păng rim kơ anih lăng ngôi, lei pơm kiơ̆ kơ tơdrong hlôi đei tơrô̆ anih lăng ngôi 'bơ̆t đe tơring. 'Bơ̆t đe char đồng bằng sông Cửu Long 'noh dơnŏ anih 'bơ̆t đe droi kông kĕ kơ 'lơ̆ng liĕm. 'Nâu kư̆m hlôi đei chơ̆ ba lơi yua atŏk tơiung anih lăng ngôi đei păng hlôi đei yang. Tơpă 'bơ̆t âu kư̆m hlôi đei atŏk pran păng rim kơ tơdrong hlôi đei 'bơ̆t đe An Giang lăng gĭt atŏk tơiung gah đunh đai tai sơnăm. Trại sư 'nâu kư̆m hlôi đei tơguăt hơdoi păng rim kơ glung hơbong thong đak hlôi đei 87 kilômet 'nâu kư̆m hlôi đei roi tơ'bôh đơ̆ng gah tơdrong đơ̆ng so sơ̆ kiơ̆ kơ tơiung pơjing 'bơ̆t đe dêh char hlôi đei sơđơ̆ng. Đei lăng gah dơnŏ anih tơguăt hơdoi păng dơnŏ anih 'bơ̆t âu kư̆m hlôi đei 'bơ̆t đe bri teh phương Nam. Glung hơbong Vĩnh Tế 'bơ̆t âu kư̆m hlôi đei 'noh anih glung hơbong đơ̆ng so sơ̆ Việt Nam. Gah tơdrong 'nâu glung hơbong Vĩnh Tế kư̆m hlôi đei wei wer păng rim kơ tơdrong keh gĭt kăl truh tơ kon pơlei păng răt đĕch tơmam hlôi đei sơđơ̆ng hloh. Yua thoi ei kư̆m hlôi đei lơ kơ tơdrong păng rim kơ sem bri 'bơ̆t đe anih lăng ngôi 'bơ̆t đe âu kư̆m hlôi đei kơchơt gah atŏk tơiung păng rim kơ sem bri kư̆m hlôi đei drơ̆ng bri đak lơ̆p 'nâu 'bơ̆t đe đồng bằng sông Cửu Long. Hơdoi păng lăng jaih wei wer atŏk tơiung sơđơ̆ng păng rim kơ rơwơng 'lơ̆ng liĕm 'bơ̆t âu kư̆m hlôi đei minh kơ tơdrong hlôi tơgŭm atŏk tơiung kinh tế ăn rim kơ ŭnh hnam jơhnơr arih jŭm dăr. Mă gơh loi 'bơ̆t âu lơ kơ kon pơlei bơngai kon kông hơdoi păng wei wer atŏk tơiung anih lăng ngôi păng rơwơng 'lơ̆ng liĕm. Lăng gĭt păng rim tơdrong đei kơdih, rim kơ anih lăng ngôi keh kơ 'lơ̆ng 'bơ̆t âu kư̆m hlôi pơhlŭ pơhlôm lơ kơ bơngai lăng ngôi lơ̆m păng ngai kơ teh đak. Adrol kơ năm, lei nhôn kư̆m hlôi đei keh kơ tơtăm gah tơdrong anih lăng ngôi. Sơ̆ mă 'bơ̆t âu kư̆m hlôi đei năm truh tơ âu bơih, lei nhôn kư̆m hlôi đei 'bôh keh kơ sơđơ̆ng gah tơdrong hơyuh kial kư̆m thoi lei đei kơdih 'bơ̆t âu lei kư̆m keh kơ sơđơ̆ng. Rim anih lăng ngôi thoi âu lei keh kơ 'lơ̆ng liĕm păng rim kơ rơwơng 'lơ̆ng liĕm đei kơdih. 'Bơ̆t âu kư̆m hlôi đei jŭm dăr 'noh hlôi đei krăm pơlei hơdê pơ-o păng 'bơ̆t âu ưh kơ ê gah rim kơ tơdrong keh kơ 'lơ̆ng liĕm. 'Nâu 'bơ̆t đe Việt Nam lei 'bơ̆t đe anih lăng ngôi 'bơ̆t đe teh đak 'nâu kư̆m hlôi đei minh kơ tơdrong kư̆m hlôi đei đơ̆ng chính phủ tơguăt hơdoi păng kơchơt păng tơdrong keh kơ 'lơ̆ng. 'Nao âu anih hlôi đei tơdrô̆ gah pơm tĕch tơmam păng hlôi đei mơ̆t tơiung pơjing 'bơ̆t đe char atŏk tơiung păng rim kơ anih lăng ngôi hlôi đei pơnhŏ ăn kơ 'bơ̆t đe kông kơ̆m. 'Nâu kư̆m hlôi đei rim kơ tuăl kư̆m hlôi đei ư-ang păng rim kơ grôm kông tơguăt hơdoi păng rim kơ pơlei 'long 'bơ̆t đe lơ̆m pơyan. Tơ âu lei tơmoi hlôi đei gơh lăng ngôi rim kơ tơdrong 'lơ̆ng liĕm. 'Bơ̆t đe kông kơ̆m 'noh kư̆m hlôi đei 'bơ̆t đe Phật Di Lặc hlôi đei tih, 'nâu kư̆m hlôi đei tih hloh lơ̆m Việt Nam. 'Nâu kư̆m hlôi đei pơm păng rim kơ dơnŏ anih chùa Vạn Linh thoi lei đơ̆ng sơ̆ păng rim tơdrong 'lơ̆ng liĕm đŏng chùa Phật lớn 'noh kư̆m hlôi đei. Păng 'bơ̆t đe kông kơ̆m 'noh kư̆m hlôi đei wă wei wer gah rim kơ tơmam hlôi đei keh kơ 'lơ̆ng đơ̆ng so sơ̆. Dôm sơnăm âu kư̆m hlôi đei đơ̆ng sơnăm 1960 truh 1975, lei 'bơ̆t đe âu kư̆m hlôi đei hơdoi roi tơ'bôh 'bơ̆t đe An Giang. Păng dôm kơ sơnăm adrol ki anih lăng ngôi 'bơ̆t âu kư̆m hlôi đei keh kơ ư-ang gah rim kơ tơdrong tơblah tơwang hlôi tơplih gah rim kơ tơdrong 'bơ̆t âu. 'Nâu hlôi đei jing anih lăng ngôi păng rim kơ hơbâu 'bơ̆t âu kư̆m hlôi đei roi tơ'bôh gah tơdrong ư-ang păng tơguăt đơ̆ng tơmam đơ̆ng so sơ̆. Jĭ Covid 19 hlôi đei apoh 'nâu kư̆m hlôi đei tơjur gah tơdrong bơngai năm lăng ngôi. Sơ̆ mă 'bơ̆t âu kư̆m hlôi đei hơmet ming păng rim kơ tơdrong keh 'lơ̆ng. Năm 'bơ̆t đe gah Đông Bắc lei kư̆m hlôi đei roi tơ'bôh păng rim kơ tơdrong đei yang păng rơwơng 'lơ̆ng liĕm. 'Bơ̆t đe pơsat 'Bai Chúa 'noh kư̆m hlôi đei nhân lễ kông sam 'noh hlôi đei jing minh kơ tơdrong ư-ang 'bơ̆t đe tơring đồng bằng sông Cửu Long păng teh đak. Năm ƀô̆ noh ƀrĕ tơdrĭng bri teh 'nao, noh kiơ̆ kơ rim kơ bri teh đơ̆ng kon pơlei, noh kiơ̆ kơ tơdrong pơlong kon pơlei oei adrih, lu đe chĕp ba ăn kơ kơdih păng atŏk tơiung phara băl kiơ̆ kơ tơdrong. Keh kơ 'lơ̆ng ƀrĕ năm ƀô̆ noh kư̆m hlôi đei atŏk tơiung păng rim kơ tơdrong. Hrei âu inh kơ tơbŏk ngôi ƀrĕ âu kư̆m hlôi đei wă pơnhen lăng păng rim kơ anih nhen lĕ đơ̆ng pơsat so sơ̆. Tơ âu, kon pơlei kư̆m hlôi đei sơmah kơ yă chuă noh kư̆m hlôi đei nhen lĕ đei jang păng đơ̆ng yă noh rim kơ sơnăm kư̆m hlôi đei 5 triệu kơ bơngai kư̆m hlôi năm wih wơ̆t mơ̆t lĕch păng noh 'meh wă kơ đei jơhngơ̆m pran ŭnh hnam đei hiôk hian. Lơ̆m sơnăm 2020, yua kơ ƀơm jĭ Covid-19 hlôi đei ƀôh tơnap tap lơ̆m teh đak pơma jơnŭm kiơ̆ kơ trong pơlong hlôi đei tơjur. Mă lei ƀơ̆t âu, lei kư̆m hlôi đei ƀôh gah dang 6,5 triệu bơngai kư̆m hlôi đei năm lăng ngôi, tơ âu kư̆m hlôi đei lơ kơ bơngai lăng ngôi noh kư̆m hlôi đei ƀrĕ yang wă kơ tơjur gah tơdrong ưh kơ pŭn ai păng đei jơnei lơ̆m tơdrong pơm jang. Ƀrĕ âu kư̆m hlôi đei keh kơ 'nă chơt ƀơ̆t ăn yang. Nhôn kư̆m hlôi đei akŏm pơm kiơ̆ gah tơdrong pơm jang bơngai Việt Nam năm lăng ngôi ƀrĕ Việt Nam 'nâu kư̆m hlôi đei yua kơ anih tơm văn hóa thể thao păng du lịch roi tơƀôh gah rim kơ tơdrong pơgơ̆r atŏk tơiung gah tơdrong pơm jang ƀrĕ tơdrĭng kư̆m thoi lĕ ƀơ̆t ăn jang noh kư̆m hlôi đei yua kơ ƀơm jĭ Covid lei kư̆m hlôi đei pơnhen lăng. Yua thoi ei, char kư̆m hlôi đei gơh 'meh wă ƀrĕ ăn jang noh anih lăng ngôi sơđơ̆ng. Păng rim kơ bơngai lơ̆m bơngai kơ char. Đơ̆ng noh, char kư̆m hlôi đei kĭ kơ sơkơ̆t, tơklah song păng rim kơ tơdrong păng anih lăng ngôi păng kon pơlei. Noh kư̆m hlôi đei kiơ̆ kơ tơdrong hơmet ming anih lăng ngôi tơpă, hơdai păng wei lăng lơ̆m teh đak anih lăng ngôi ƀrĕ char atŏk tơiung, păng hơmet ming kiơ̆ kơ 'nao 'nâu atŏk tơiung anih lăng ngôi dơnŏ anih. Hơmet ming păng atŏk tơiung păng rim kơ bơngai kư̆m thoi lĕ khul pơgơ̆r atŏk tơiung anih lăng ngôi char. 'Nâu kư̆m hlôi đei pơm kiơ̆ kơ chơt 2098 QĐ/TR 'nâu kư̆m hlôi đei kiơ̆ kơ chơt gah chĕng hơgăt păng atŏk tơiung anih lăng ngôi ƀrĕ Núi Sam. Măng chăl ƀơ̆t âu sơnăm 2025, lei kiơ̆ kơ trong pơlong sơnăm 2030. Anih tơm văn hóa thể thao păng du lịch hlôi đei kơ chơt anih lăng ngôi teh đak Núi Sam. Noh kư̆m hlôi đei păng tơdrô̆ anih lăng ngôi ăn yang sơnăm 2020 lei anih lăng ngôi ƀrĕ ăn yang. 'Nâu tơguăt hơdai ƀrĕ khei 6 truh khei 12 sơnăm 2020, hlôi tơgŭm 90 klah rĕng. Păng thị trường 'nâu kư̆m hlôi đei anih lăng ngôi char ăn yang lei yua đơ̆ng rŏng kơ jĭ Covid-19. Kơphô̆ kư̆m hlôi tơdrô̆ gah bơngai pơm jang, păng rim kơ tơdrong chính sách đơ̆ng Đảng păng teh đak kư̆m hlôi đei tơgŭm. Mă kơ hloi ƀrĕ char ăn yang, noh kư̆m hlôi đei krao anih hlôi đei mơ̆t tơiung pơjing. Truh dang ei dơnŏ anih hlôi đei mơ̆t tơiung pơjing ƀrĕ kơphô̆ hlôi đei jơnei păng hlôi đei pơm kơđang. Gah tơdrong pơm jang 'nâu hlôi đei pơm trong năm păng pơih trong hlôi đei tơgŭm păng tơguăt hơdai dơnŏ anih trong năm kơphô̆ rim apŭng thị xã tơjê̆ ƀơ̆t âu kư̆m hlôi đei kiơ̆ kơ ƀrĕ char. Lơ̆m măng chăl ƀơ̆t âu anih lăng ngôi tơƀơ̆p lơ kơ tơnap tap, lei măng chăl anô̆ lei tơguăt hơdai păng rim kơ tơdrong pơm jang anih lăng ngôi chĕp ba 'nâu kư̆m hlôi đei kiơ̆ kơ trong kơlong anih lăng ngôi păng rim kơ anih kư̆m thoi lĕ hlôi đei rơih iŏk. Ăn yang noh minh lơ̆m rim kơ tơdrĭng ƀrĕ adral sơlam tơ năm lơ̆m teh đak. Păng tôm sơnăm jĭ ƀơ̆t âu anih lăng ngôi 'nâu kơ chơt kơ tơdrong keh gĭt kăl tơgŭm đơ̆ng Đảng păng teh đak. Mă kơ hloi ƀơ̆t âu keh gĭt kăl tơtŭn kơ tơdrong anih lăng ngôi ƀrĕ tơdrĭng adral sơlam. Việt Nam đei 445 kilômet trong adral sơlam noh đei Trung Quốc, Lào păng Campuchia. Kiơ̆ kơ trong kơlong atŏk tơiung trong năm tơguăt hơdai keh kơ gĭt kăl păng đei lơ tơdrong. Anih lăng ngôi gah tơdrong choh jang 'nâu anih lăng ngôi tơm lơ̆m atŏk tơiung gah pơtơm blŭng hlôi đei chĕp ba yua iŏk đei jơnei keh gĭt kăl. Anăn anih lăng ngôi 'nâu wă atŏk tơiung tơgŭm đei jơnei gah tơdrong choh jang ƀrĕ tơdrĭng. 'Nâu kư̆m hlôi đei tơgŭm ăn kơ yua iŏk thêm ăn bơngai choh jang păng lơ kơ tơdrong keh gĭt kăl gah kinh tế, tĕch mơdro, ƀơ̆t pơlei pơla hlôi đei lei yua ƀơ̆t pơlei pơla ăn kon pơlei. Wă tơlĕch gah tơdrong pơm jang atŏk tơ iung anih lăng ngôi ƀơ̆t âu kư̆m hlôi đei, ƀơ̆t âu kư̆m hlôi tơƀôh ăn kơ tơdrong kư̆m thoi lĕ choh jang hăl lan atŏk tơ iung gah tơdrong pơm jang anih lăng ngôi choh jang. Păt pêng char Lào Cai, Tiền Giang păng An Giang. Đơ̆ng noh, khul wei lăng ƀơ̆t choh jang An Giang kư̆m hlôi tơiung pơjing păng gah tơdrong choh jang pêng kơsah. Noh kư̆m hlôi đei Mỹ Hưng ƀơ̆t kơphô̆ Long Xuyên, ƀơ̆t âu kư̆m hlôi đei păng rim kơ kơphô̆, tơguăt hơdoi đơ̆ng 10 truh 15 kơ ŭnh hnam choh jang hơdoi anih pơm anih lăng ngôi. Long Xuyên, lei kư̆m hlôi đei krao păng rim kơ khul tơpôl gah tơdrong kinh tế, tih tin, ƀơ̆t kơphô̆, noh kư̆m hlôi đei hơdoi păng drơ̆ng kơchơ̆t, kiơ̆ kơ hơgăt ƀơ̆t âu minh lăm 2000 anih lăng ngôi, noh kư̆m hlôi đei ƀơ̆t kŭn phô ba, noh kư̆m hlôi đei kiơ̆ kơ trong pơlong hơgăt, păng trŏ ƀlep kơ anih pơdơh ngôi, năm tơmang lăng păng lăng cheh rim kơ tơdrong lơ̆m păng 'nguaih kơ teh đak păng dêh char. Tơguăt hơdoi gah tơdrong choh jang công nghệ kơjung păng anih lăng ngôi hlôi đei tơgŭm. Hlôi pơ'nhŏ ăn kơ anih lăng ngôi 'nâu noh gah tơdrong choh jang kiơ̆ kơ trong pơlong gah tơdrong choh jang. Oei đei hơdoi păng anih lăng ngôi chă pơnhên lăng đei yua iŏk thêm lăm jơhnơr arih. Anih gah tơdrong choh jang, noh kư̆m hlôi đei kiơ̆ kơ trong pơlong đei jơnei, yua kơ ră tơƀôh kơ ƀơm pơrăm đơ̆ng jĭ, noh kư̆m hlôi đei lơ kơ kon pơlei lơ̆m păng 'nguaih kơ teh đak kư̆m hlôi tơgŏp keh gĭt kăl tơgŭm ăn kơ atŏk tơ iung hlôi đei yua iŏk gah tơdrong choh jang pơlei pơla kiơ̆ kơ trong pơlong sơđơ̆ng. Păng rim kơ tơdrong tơnap tap gah đak, kư̆m thoi lĕ ƀơm đak ƀoh, An Giang kư̆m hlôi đei 'net 'net tơplih gah tơdrong pơtăm 'long, noh kư̆m hlôi đei ƀlep kơchơ̆t gah đơ̆ng ƀa, hlôi đei pơtăm jing rim kơ anăn 'long sơplei. Hlôi tơguăt hơdoi ƀơ̆t An Giang, noh kư̆m hlôi đei lăm pơyar anô̆ wă atŏk tơ iung anih lăng ngôi choh jang. Ưh kơ sĭ ƀơ̆t kiơ̆ kơ ƀa đak sơmă ƀơ̆t rim kơ pơgar plei 'long, noh kư̆m hlôi đei 'nguaih kơ An Giang kư̆m hlôi đei lei yua keh kơ 'lơ̆ng gah tơdrong kư̆m hlôi đei đak rong. Păng rim kơ trong tơm ƀơ̆t âu kư̆m hlôi đei lơ kơ tơdrong gah chính sách kư̆m thoi lĕ đơ̆ng đảng păng teh đak wă atŏk tơ iung anih lăng ngôi ƀơ̆t tơring. Kiơ̆ kơ 'nao 'nâu anih lăng ngôi hlôi đei jing kinh tế, tơgŏp keh gĭt kăl, 'nâu minh kơ tơdrong hlôi đei atŏk tơ iung kinh tế xã hội ƀơ̆t tơring đồng bằng sông Cửu Long. Tơgŏp keh kơ 'lơ̆ng gah tơplih 'long pơtăm kư̆m thoi lĕ gah kinh tế wă tơjur dơnuh sơđơ̆ng ăn kơ kon pơlei, wei lăng sơđơ̆ng lăng kon pơlei wei kon tơring ƀơ̆t tơring đồng bằng sông Cửu Long. Adrin đơ̆ng tơpôl khul chính trị ƀơ̆t kiơ̆ kơ trong pơlong hlôi đei wei lăng. Tơlĕch gah tơdrong pơm jang kiơ̆ kơ 'nao atŏk tơ iung anih lăng ngôi noh minh kơ tơdrong mă ƀar noh kư̆m hlôi đei kiơ̆ kơchơ̆t atŏk tơ iung pran anih lăng ngôi ƀơ̆t tơring. Đơ̆ng noh mă kiơ̆ kơ trong pơlong atŏk tơ iung anih lăng ngôi wă pơhlŭ pơhlôm lơ kơ bơngai năm lăng ngôi. Mă pêng noh anih lăng ngôi kư̆m hlôi đei tơguăt hơdoi păng rim kơ tơring. Wă đei tơgŭm păng hơdoi păng băl, wă pơjing rim kơ tôr kư̆m thoi lĕ ƀơ̆t char. 'Nâu kư̆m hlôi đei lơ kơ bơngai năm lăng ngôi ƀơ̆t đồng bằng sông Cửu Long, hlôi đei tơiung pơjing tơnŏ anih lăng ngôi keh kơ 'lơ̆ng liĕm păng sơđơ̆ng. Wei lăng sơđơ̆ng rim kơ bơngai năm lăng ngôi hơdoi păng tơring. Minh kơ tơring keh gĭt kăl ƀơ̆t đak rong Mekong hlôi đei mơ̆t lăm Việt Nam, 'nâu kư̆m hlôi đei kluh ƀong thong đak ƀơ̆t tơring Tây Nam Bộ ƀơ̆t âu kư̆m hlôi đei ư-ang ƀơ̆t miền Tây. Kơphô̆ ƀơ̆t Châu Đốc char An Giang ƀơ̆t kơphô̆ 'nâu kư̆m hlôi đei ƀơ̆t Kiên Giang. Lei tơguăt hơdoi păng anih lăng ngôi kơphô̆ Hồ Chí Minh, ƀơ̆t 13 kơ char ƀơ̆t kơphô̆ đồng bằng sông Cửu Long hlôi kĭ sơkơ̆t, 'nâu kư̆m hlôi đei rim kơ char kơphô̆, hlôi đei tơguăt hơdoi păng rim kơ tơdrong wă wei wer atŏk tơ iung ƀơ̆t tơring păng anih lăng ngôi tơgŏp keh kơ 'lơ̆ng liĕm hlôi đei ƀơ̆t gah năm 'nâu minh kơ tơdrong kư̆m hlôi đei anih lăng ngôi păng jơhnơr arih văn hóa đơ̆ng tơpôl kon pơlei. Tơring ƀơ̆t kơ Tây Nam ƀơ̆t âu lăm teh đak, Lei kư̆m hlôi tŏk tơ iung păng trim kơ anih lăng ngôi gah tơdrong văn hóa, 'bơ̆t âu kư̆m hlôi đei hơdoi keh kơ hơnơ̆ng 'bơ̆t bri teh kư̆m thoi lĕ atŏk tơ iung lăm jơ nơ̆r arih atŏk pran. Kiơ̆ kơ tơdrong pơlong pơhlŭ pơhlôm roi 'năr roi atŏk tơ iung păng lơ kơ bơngai năm lăng ngôi wă đe yă 'bok hlôi đei khai hoang kư̆m thoi lĕ wei lăng đơ̆ng tơdrong đơ̆ng so sơ.